Hawikom hna, tuzing cu a van kik ngai te. Meipung to pah tein si mu, meipung kan to pah hna lai. Tuzing ah nan sinah zeidah chim ka duh ti si ahcun lihchimmi hna an thlacamnak cu Bawipa ca fihnung a si ti te tlangtar te he nan sinah. Zeimaw caan ahcun minung hi lihchim kan hmang tawn ngai ve cu i lihchim hi zeimaw caan ahcun i khi khi lih kan chim tikah khin Bawipa sinah thla kan cammi zong khi a tling kho lo. I Bible chungah tampi um. I Bible chungah tampi um caah khan hakkauh hei ti, lihchim hei ti, duhfah hei ti bantuk hi Bawipa hmai ah thla kan cammi zong khi a tling kho lo. Bawipa nih a kan tuahpiak duh lo. Mah caah cun nifatin kan nunnak hin kan hmur kan lei kan dang in hin lih kan chim lo ding te hi a biapi te. Zeimaw caan ah cun hakkauh tuk in Bawipa kha kan hal fawn tawn. Kha zong kha Bawipa nih a kan pe lo. Zeiruangah ti si ahcun kan hakkau tuk i Bawipa kha sin thla kan hal tikah khan kan nunnak a rawk hnga ding sia Bawipa nih a kan siang lo i cucaah cu a kan pek lomi zong kha um. Kei ka thlacamnak cu a tampi kin ka thla ka cam ah hin zeidah ka cam bik ti si ahcun Bawipa nih a theih ko caah khan ka innchungkhar khi rumnak ngandamnak hei ti bantuk khi zei ka ti lai rian hei ti bantuk pakhat ma ka cam bal lo ka cam bal lo kei ka cam dan mi cu zeidah ka cam mi cu Bawipa Thiang Thlarau ka hal peng Bawipa Thiang Thlarau rak ka bawm Thiang Thlarau kan hal ti kha si peng ko zeiruang cu adang pakhat ma ka hal lo in Bawipa nih theih ko ka hal bal bak lo atu hin Bawipa inn ka herh hei ti bantuk Bawipa lo ka herh hei ti bantuk khi ka hal bal lo i ka hal ahcun kha kha cu ka ngah cang ti kai hmuh fawn i ka herh bak cang ti ka ti cu ka hal bak i mah kha kha Bawipa sin ka hal bak i a ka pek bak fawn ko a ka pek bak kho ko Bawipa ka herh cang ka ti ahcun a caan za cang ka ti ahcun hi cu ka herh bak ko ti kai theih cu ka hal bak ka hal bak i Bawipa nih a ka pek colh bak ve i kha ti khan a si i a zeimaw caan ahcun hakkauh tuk i Bawipa sin i kan hal tikah khin a kan pe duh lo cu lih kan ka in kan chim lengmang tikah Bawipa nih a kan tuahpiak duh lo kan hmur kan lei nih khan mu lih kan chim tuk tikah cacun Bawipa hmai hrimhrim ah lih chimmi hna i thlacamnak cu Bawipa hmai ca Bawipa ca fihnung bak khan si i Bible chungah um ca khan si i Bible chung um la lo keimah nih ka ṭawn cop mi si lo mu Bawipa Bible chung um ca si ka hmun ah zeidah a ti ti si ahcun phungthluk bia ngan 28 a hme panga in ka rel lai. Miṭhalo miṭhalo nih biading hi zeidah a si kha an hngal lo, sihmanhsehlaw Bawipa a kawlmi hna nih cun tling tein an hngalh cikcek. Sifak te i nun i lihchim lo te i um hi lihchim i rumnak in a ṭha deuh te. Cun a tangah phungbia kha ngaih duh loin a mertakmi cu a thlacamnak hmanh kha fihnung a si te. Phungbia kha duh loin a mertakmi cu a thlacamnak hmanh kha fihnung a si te. Ca cu lihchim hna i Bawipa nih lihchim hna i a kan sanh lo cu mu asinatein lih kan chim tikah cun zeidah a si Bawipa caah kan thlacamnak zong kha fihnung ah ai cang ai cang ve cang. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah lih kan chim lo hi a biapi tak. Cucaah cun kan chunglei kan chunglei a hmutu cu Pathian si cu mu. Kan lenglei i a hmutu cu minung an si. Kan lenglei i kan tuahmi thil ṭha kan tuahmi vialte a hmutu cu minung an si. Asinain kan chunglei a hmutu cu Pathian a si. Cucaah na chunglei zeidah na ruatmi kha a biapi deuh. Bawipa nih a hmuhmi cu a zohmi cu a chunglei kha si. Lenglei kha cu minung nih a kan zohnak kha si. I kan chunglei a ṭhat ahcun lenglei kha ṭha ve ko. Kan chunglei a chiat ahcun lenglei kha zeitluk i a ṭha na tuahmi zongah khan Bawipa caah fihnung si ko. Zeihmanh chantlaihnak um lo. Cucaah cun nifatin kan nunnak hin zeidah a si ti si ahcun chunglei in chunglei in Bawipa mithmuh hngan ah Bawipa nih a kan hmuhnak ah kan chunglei a kan hmuhnak hin a ṭhami maw kan si kan lenglei in dah a ṭhami kan si ti hi a biapi deuhmi kha si. Chunglei i zer ngai ṭung i lenglei i ṭhat ngai nak nakin lenglei ah hran ko puar ko i chunglei in toidornak ngeih chunglei in aw ti khawhnak ngeih kha a biapi deuh. Bawipa a duh ning in chunglei kha hmuh kha biapi deuh. Bawipa hi kanmah nih kan theih ko nak tein Bawipa hi kanmah nih cu kan theih dih Pathian hi aho paoh kha va hal hna lo Pathian thei maw ti lai kan theih dih ti lai. Asinain Pathian hi kanmah nih kan theihmi nakin amah nih a kan theih a biapi deuh. Pathian nih kanmah nih he ti kan theih tuk nak natein amah nih a thinlung chungah a kan chiah. Pathian thinlung chungah kan um kha a biapi deuhmi kha si. Pathian nunnak min cazin chungah kan min ai khupmi kha a biapi deuhmi si. Cu si ca cun nifatin kan nunnak hin Pathian Pathian nih hin Pathian mithmuh hnga na ka tling ma ti hi minung mithmuh hnga na tlinnak in Pathian mithmuh hnga ka tling ma ti khi a biapi deuhmi kha si. Cu si ca cu chunglei kha minung nih cun minung mithmuh hnga nih tlin na duh ahcun lenglei ṭhat kha si ko cu si lo hmei lenglei ṭhat khawh chung tuah a ṭhat khawh chung in tuah kha kha minung mithmuh si. E chunglei ṭhat khawh chung in tuah ve cu Pathian mithmuh si chunglei a zohtu si ca Pathian cu kan theih dih ko cu chim hmanh khi a hau lo. Cu si caah hika hmun ah li a chim zungzalmi cu li a chim zungzalmi an thlacamnak le an rianṭuannak cu Bawipa nih thlua chuahpiak ma cu an chuahpiak lo hrimhrim. E hika hmun ah siangpahrang uk hnihnak a ngan a ngan pali siangpahrang uk hnihnak a ngan pali chungah ho le ho kong dah an hmuh nuhmei nu le Elisa kong kan hmuh i Elisa le nuhmei nu le Gehazi kan hmuh. I nuhmei nu cu nikhat cu a fawinak an cun a fawinak in an a fan a fapa thi a fapa a thih caah cu a fapa a nunter ṭhan ding ahcun Elisa ah a va panh. Pathian mi profet Elisa sinah a va kal. Profet Elisa sin a va phak tikah profet Elisa nih a tabeh pa Gehazi kha Gehazi kha Pathian ṭhengṭhunh Elisa i ai ken zungzalmi Elisa a ṭhengṭhunh kha a putter i va kal law mi he va ai chawn hlah te. Lam ah a tlik bak an va tli te na biar kha i rengh law a tlik bak an va tli te mi ahohmanh na chawn hna le lo te anmah nih nan chawnh zongah na chawn hna le lo nangmah zong nih mi na chawn hna le lo na va tli lai te na va tli lai e cun ngakchia pa a cungah kan hi ka ṭhengṭhun na va chiah lai te e a ruang cu a nung lai ti kha si ko asinatein Gehazi nih cu profet Elisha nih a chim ning tein cun a va tuah na tein ngakchia pa kha a nung lo. A nung lo hrimhrim. Zei ruang dah a nun lo ti si ahcun hi pa hi lihchim a si ca a si. Li a chim zungzal. Cucaah cun profet Elisa nih li ma a chim sual lai ti kha a theih caah mi zong nan i chawn lai lo, nangmah zong nih mi na chawn hna lo. A tlik bak na tli lai ti. Cun hakkauhnak in khat. Hakkauhnak khauh caah lam ah na va pial pah lai lo ti khat le khat le na va pial pah lai lo ti na pial pah a si si ahcun na pial pah lo na va tli lai dai rak kan ti si zei ruang na pial pah lo cu a pial pah cu hakkauhnak mit thi ngai le mi thil hna zong maw zei ka tala fiar sual lai mi thil hna zong maw zei ka tala lih zong ma va chim sual lai ti a phang ca si. Cucaah Pathian biakam ṭhengṭhunh nih langhtermi cu Pathian biakam. Elisa nih hi ka ṭhengṭhunh hi a cungah ngakchia pa cungah na va chiah lai a nung ko lai a ti ko na tein aa put i cu ṭhengṭhunh cu ai put ciammam i a va tli ciammam i ngakchia pa cungah chiah i nung nemmam lo. Ya Elisa Pathian mi nih a nung hrimhrim lai a ti ko mi cu zei ruangah dah a nun lo? Hlan lio ahcun profet pawl nih bia an chimmi cu a hmaan tuk cu mu. Pathian bantuk bak an rak si cu mu. Pathian bak nih tuah u a timi paoh a tling dihmi si. Tu zongah Prophet Elisa nih Elisa nih Gehazi cu vai put ka ṭheng ṭhut nih va kal a nung lai a ti nain a kal i Gehazi nih a vak nung lo. A rak nung nemam lo. Zei ruangah hi pa cu lih a chim tuk caah le a kau tukmi si caah zeidah a si Pathian biakam Bawipa nih rak kal lu kan tuahpiak hna lai tiah a ti ko na ti kha zei ruangah dah si cun a ngah ti lo. A va kal i ngakchia pa kha nuhmei nu fapa kha a rak nung nemmam lo. A rak nung nemmam lo. A hnuah Elisa nih a va kal i Elisa tu nih a bawn an i cu tikah cun a nung ṭhan kha kan hmuh. Cucaah Pathian biakam cu Bawipa nih Bawipa nih zeidah a kan ti ti cu ka hal u kan pek hna lai ti si ko na ti hin kan hal tikah zei ruang dah kan ngah lo hakkau tuk in kan hal ca si ko maw? Kan hakkau tuk i si khawh men dakaw. Pathian nih kan herhmi hi a kan theihpiak dih ko nain kan herhmi khi kan i hngal lo i kanmah nih kan herhmi khi kan i hngal lo kan herhmi tuk hal lo in a dang tu kan halmi khi si khawh men dakaw. Zeiruang cu Luka thawngṭha a ngan 12 a hme 11 a kan rel si ahcun zeidah a si? Ah, Thiang Thlarau kha hal u te Jesuh nih. Thiang Thlarau kha hal nih ka Pa nih an pek ko hna lai ti. Kan herh taktakmi cu Thiang Thlarau dawkaw cu minung nih hin. Kan herh taktakmi hi ngandamnak zong a si lo. Kan herh taktakmi hi rumnak zong a si lo. Kan herh taktakmi hi rian zong a si lo. Kan herh taktakmi hi zei khi vawlei cung thilri vialte kan herh taktakmi si lo. Kan herh taktakmi cu Khrih Thlarau kha kan herh taktakmi kha si. Cu Khrih Thlarau kha kan ngeih hmasat hau. Cu kha kan ngeih tikah cun ku Khrih Thlarau kan chung i um tikah khan thil dang vialte zong chap dih kan si. Cucaah cun pei a ram le a dinfelnak kha kawl hmasat u, cu hnu ah thil dang vialte zong kha chap na si lai ti cu. Cucaah cu kan herh taktakmi kan theih lo caah khan kan herh taktakmi hal loin zeidah kan hal ti si ahcun rumnak, hakkauhnak si lo mei, ngandamnak khi a phunphun kan hal cu. Cu pawl kha hal hau lo. Cu pawl kha cu a dang a hnu ah chap ding si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah zeidah kan hal ding si. Kan herh taktakmi cu Khrih Thlarau pei si ko cu. Cu Khrih Thlarau cu pei hal ding kan si cu. Khrih chungah hrin ṭhanmi kan sinak hnga ding caah Khrih chungah Khrih nih a kan uk khawhnak hnga ding Khrih Thlarau nih kan taksa pum hi a uk khawhnak hnga ding kan thinlung hi Khrih Thlarau nih a uk khawhnak hnga ding caah pei Khrih Thlarau kan hal hmasat ding si ko cu. Cucaah pei kan nih nih thla kan cam tikah kei cu ka thlacam hi a sau lo hrimhrim a mak tak ko cu. Natin Thlarau he kan i hawikomh caan cu a saupi ve ko. Thlarau kan i chawnh caan cun nazi pahnih pathum tiang zong ka cam khawh ve ka cam ve ko. Asinain Thiang Thlarau he zei ka ti lai khi ti ka van chim tikah khin nan nan i fiang ha nan i fiang lo dek cu ka van thei ve lo. Thlarau he um cang balmi nih cun Thlarau Thiang Thlarau he i hawikomh caan khi um ve. A zeimaw caan ah Thiang Thlarau nih kan i hawikomh caan um. Khi bantuk kan i hawikomh taktak lio caan khin cun nikhat chung hna nazi pariat nazi panga paruk hna zong khi a cat thiam lo. Lunglawmhnak kan khat i thla kan cam tikah mu kan cammi zong kha zeimaw caan cu ka cammi hmanh khi kaa hngal lo. Zeiruang cun ka chung i thlarau nih khan a pa kha hal cu ka pa kan Pathian kha chunglei thiang thlarau nih khan a he an i chawnmi kha a si i hawikomh kha si. Sinatein hi bantuk zan ih lai ti bantuk ṭhut lai ti bantuk hi khi ram hei ti bantuk hi hal khi ke cu ka thiam lo. Ka hal tikah khan mu a tawi te. Tabua ka nu damnak hei ti bantuk lawng kha si ko. Cheukhat cu ka nu ka nu kha dam seh hei ti bantuk an ngerh sunu mei sau pipi mi thluan in kei cu ka thiam lo kha pawl kha. Bawipa ka nu kha va damter ko, va kilven ko ti kha si ko. Ka fapa le kha, ka fanu le kha nangmah thisen ka tuam hna ti kha si ko. E a saupi kha ka cam thiam lo. Cheukhat cu kan cam tikah hakkauhnak in kan hal tikah Bawipa nih a kan pe lo. Cu sa cu kan her taktak hnga mi cu zeidah a si? Khrih amah Khrih thlarau kha hal ko hna usih. Cacun hika hmun zongah hakkauhnak i hakkauhnak lihchimnak hakkauhnak i Gehazi nih a kal tikah hin a siapa nih cu a rak theih tuk cang cu. Elisha nih khan cun hi pa nih va tlik na biar in kai a tlik bak na tli lai ti cu na tlik bak na tli lai cun zeidah si na biar na kaih lai a tlik bak na tli lai lam thak lam thlang na pial pa lai lo mi nih ni zong na chawn lai lo nangmah zong na chawn hna lo ti cu ai fiang tuk cang cu. Kha asinain a va kal i a rak nung nemmam lo. A rak nung nemmam lo. A fapa kha a thi timi kan hmuh. A pahnihnak ah hote dah kan hmuh ṭhan hna ti si ahcun ukhatnak Samuel a ngan ukhatnak Samuel a ngan pali ṭhiamṭhiam si kho lo maw? A ngan ukhatnak Samuel a ngan zeizah dah si kha? Aw, a ngan pali ṭhiamṭhiam. Ukhatnak a ngan ukhatnak Samuel a ngan pali ṭhiamṭhiam ah hodah kan hmuh cu Eli fapa hna. Eli fapa hna pahnih. Eli fapa hna pahnih cu ahodah an si ti cun Hophni le Phinehas an si cu mu. Hophni le Phinehas. Annih pahnih zong Palestine mi nih Israel mi kha an tei hna tikah Cu lio cun Eli kha tlangbawi si mu. Eli fapa hna zong cu tlangbawi rian an ṭuan lio si. Cu tikah zeidah a si ti si ahcun Pathian mithmuh hngan ah an pa farul an tling ti lo. Pathian nih a hlawt cang hna. Samuel tu kha a thim cang. Fawinak in zei ruangah dah Pathian cu a hlawt hna ti si ahcun cu Hophni le Phinehas nih Hophni le Phinehas nih Phinehas nih zeidah an tuah ti si cun tlangbawi rian an ṭuan tikah khan Bawipa pek hmasa ding kha pek hmasat loin mi nih raithawinak an rak putmi sa hna kha an duhnak kha an i hleh hmasat. Cu khawh hnu in zeidah a si ti si ahcun mi sinah nawhthuh an lak. Cu khawh hnu in cu zeidah a si ti si ahcun hakkauhnak mit an au. Cu lawng si rih lo zeidah a si rih ti cun Pathian biakinn chung i rianṭuan ding i a rak rami nu pawl kha an sualpi hna, an ihpi hna. Khat khan an duh paoh khan khua an sa. Pathian kha zei ka ti la biatak in um lo khan a leng lawng in khan tlangbawi cu a hlan lio cu an rak sung tuk cu mi nih an rak ṭih tuk hna cu. Cu ve bantuk in khan annih zong nih mi nih a kan ṭih ai pate an duh paoh in an tuah, an duh paoh in um Pathian kha ṭih ti loin an duh paoh khua an sa. Cu tikah cun Pathian nih a hlawt cang hna. Pathian nih an pa farual in hlawt hna. Eli zong a chimh ṭha tein kha profet hmang in a chimh. Kha na fale cawnpiak hna ti si a chim nemmam hna lo. Cu tikah cun zeidah a can ti si ahcun Pathian nih hlawt hna. Ca Palestine hmai Israel mi an sung cang. Cucaah cun hika hmun zongah cu lio chan ah Israel mi sin biaceihtu cu ahodah a si? Eli le a fale kha an rak si cu. Eli, Eli le a fapale hna. Cucaah Eli, Eli le a fapale hna nih Israel mi bia an ceih tik hna, dinglopi bia an ceih tik hna ah Israel mi nih ral an do tikah Palestine hmai an sung cang. Cucaah cun nifatin kan nun ah a lu simi pa le nu le nih Pathian duhnak kan kawl lo le Pathian he kan i pehtlaih lo le cun kha minung minung duhnak i kan kal tikah zeidah a si ti si ahcun hika hmun ah zeidah a can? Innchungkhar khar ah piatana a chuak. Kan fale cungah piatana a chuak cang. Kan kan tang a simi piatana a chuak cang. Cu ve bantukin zeidah a si? Khrih thlarau lo he thlarau lo he a kalmi hruaitu kan i ngeih hna cun zeidah a si? Tanglei ah rawhnak, buainak, bu chungah hnahnawhnak kha chuak cang. Khrih ning i a kal lomi, Bawipa bia ning i a kal lomi, mah ruahnak i kalmi, mah mah fimnak i kal cu, mah fimnak, mah hngalhnak i kal a kalmi, Thiang Thlarau lo he kalmi cu zeidah a si cang cu hruai hika hmun ah a mi vialte an sung cang. Sunghnak, buaibainak a chuak. Cucaah Eli le a fale zong nih Bawipa bia ning in an kal ti lo, anmah ruahnak an kal, anmah hakkauhnak an kal, anmah duhfahnak an kal tikah hika ah Palestine mi hmai an sung. Palestine mi an sung tikah zeidah a si ti cun Pathian kuang kan i put lai i kan va doh le kan tei ko le an ti. Cu tikah ho ti si Hophni le Phinehas nih an i put an kal ve Pathian kuang cu an an kalpi an kalpi tlangbawi pawl he an va kal sunate zeidah a si ral an tei ne mam mah tei ne mam hlah tei ne mam hlah Pathian biakam kuang timi cu Pathian biakam kuang an i ken paoh cu ral teinak ah Israel mi nih an rak hman. Zeiruangah an sinah Bawipa um? Asinain hika hmun ah zeiruangah dah hika caan hin an tei ti lo? Hakkauhnak an kat. Cu Pathian biakam kuang cu a si maw? A si ko. Pathian biakam tah a si maw? A si ko. Hi, hi, hi mang in ral nan tei lai ti si ko. Asinain zeiruang an tei lo? An sung. Amah biakam kuang tu hmanh Palestine kut cungah pha. Zeiruangah? A kengtu kha an si. Hika hmun ah a kalpitu. Salome a kalpitu kha, a kalpitu kha an hmaan ti lo caah, Bawipa duh ning in an nun ti lo caah ral tu an sung. Anmah lila tu an thi. Anmah lila tu khan thi. Ral kut chung an va thi lehlam. Cu san nifatin kan nunnak zong kan nih zong nih hin hakkauhnak he Bawipa kan hal maw? Duhfahnak in Bawipa sinah thla kan cam maw? Cun lihchim bu in Bawipa sinah thla kan cam maw? Kha bantuk kha Bawipa caah fihnung a si. Cucaah kan hal hnga dingmi hi Matthai ngan paruk chu kan rel cu ai fiang tuk ko cu Salome. Kan nih nih kan hal hnga dingmi hi zei kong zei kong hal len ding khi si lem lo Thiang Thlarau kan hal ding kha si ko. Si a ke a herh lo tuk in taksa diriamnak ca tam tuk kan hal cu Bawipa kha maw e a ram uktu ei ti bantuk thlacam piak khi cu a a tattat maw khi bantuk thlacam piak khi cu ai dang khi bantuk pawl ca ram uktu pawl ca hei ti evangelist pawl ca pastor pawl ca thlacam piak timi khi ai dang atu cu nangmah pumpak ca Bawipa kha zeitindah na hal timi kha biapi ka chim duhmi kha si. Nangmah pumpak caah hin Bawipa sinah zeitindah thla na cam timi kha ka chim duhmi si. A dang i thlacampi a huap kha ka chim lo mu. A dang thlacam a huap cu campiak phung kha si ko. Asinatein nangmah pumpak caah ta Bawipa sinah zeitindah thla na cam. Nangmah pumpak caah na herh bikmi cu kan herh bikmi kanmah pumpak ca i kan herh bikmi hi vawleicung sui go chawva si lo cu kan herh bikmi cu Khrih thlarau kan herh bik. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a ti takmi cu Khrih thlarau Thiang Thlarau kha hal u, Thiang Thlarau kha hal u, ka Pa nih an pek ko hna lai tiah a chimmi kha a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin zei ruangah dah Bawipa nih aan pek lo na thlacamnak kha? Nichun ah ngandamnak hi maw na herh deuh, Khrih Thlarau dah na herh deuh? Nichun ah rumnak maw na herh deuh, Khrih Thlarau dah na herh deuh? Nihin chun ah a phunphun maw tirawl maw na herh deuh, Khrih Thlarau na herh deuhmi kha zeidah a si? A si kun ah tirawl cu va, pa sin phaknak maw a si, a si maw a si lo. A si kun ah ngandamnak hi pa sin phaknak a si maw a si lo. Rumnak hi tah pa sin phaknak si maw a si lo. A si kun ah pa sin phaknak cu zei si? Khrih Thlarau a ngeimi lawng, Jesuh Khrih a ngeimi lawnglawng, Khrih Thlarau nih thinlung a ukmi lawnglawng pa sin phaknak nawl kha kan a ngeimi kha si. Cucaah nifatin kan nunnak ah Khrih Thlarau tu har hlah usih. A dang pawl na halmi kha ṭhathnemnak zeihmah ngei lo, ṭhathnemnak zeihmah ngei lo. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah na herhmi, na herhmi hmanh i theih loin kan herh lomi, kan. Kan herh bikmi hmanh i theih lo kan herh lomi ah kan pumpak duhsa pumsa duhnak ca tampi Bawipa sinah thla kan cam tikah Bawipa caah fihnung a si. Bawipa caah hakkauhnak kan hal, lihchimnak kan hal tikah Bawipa caah fihnung a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak hi zeidah kan hal ding si timi te kha tuzing ah sinah tawi tein thazaang kan van i pek khawhmi hna seh. Kan dihlak caah Bawipa in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Bye bye.